Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar? Waalaikumsalam. Apa kabar sahabat Ananda dimanapun Anda berada? Kembali dalam acara kesehatan kita, Ananda Menyapa. Bersama saya Agus Subradi dan kali ini saya tidak sendiri tentunya karena akan ada narasumber yang ngobrol dengan saya tentang tema yang akan kita bahas kali ini. Dan Ananda Menyapa ini merupakan program dari Humas Rumah Sakit Ananda Purwokerto dengan tujuan untuk memberikan informasi dan juga tips dari dunia kesehatan serta promosi kesehatan dan pelayanan kesehatan di Rumah Sakit Ananda Purwokerto. Kali ini tema yang kita bahas adalah tentang TBC atau tuberkulosis dan bertepatan sekali dengan Hari Tuberkulosis Sedunia yang tepat jatuh hari ini tanggal 24 Maret 2023. Dan suatu kehormatan bagi saya karena di samping saya sekarang sudah ada dokter spesialis paru yang praktek di Rumah Sakit Ananda Purwokerto. Beliau adalah Dr. Indah Rahmawati. Selamat pagi, Dok. Selamat pagi, Mas Agus. Kabarnya gimana, Dok? Alhamdulillah, hari ini? sehat. Alhamdulillah, sehat. Baik. Oke. Puasa hari kedua nih, Dok. Puasa Iya. hari pertamanya gimana, lancar? Alhamdulillah. Alhamdulillah lancar. Baik, kita membahas tentang tuberkulosis, Dok. Hari ini kan bertepatan sekali dengan tuberkulosis sedunia, Hari Tuberkulosis Sedunia. HTBS. Betul sekali. Dan untuk jargon atau jargon untuk tahun ini apa, Dok? Kalau Hari Tuberkulosis Sedunia itu memang diperingati tanggal 24 Maret nih. Tujuan kita sebetulnya yang utama untuk memperingati ini adalah end tuberkulosis. Seperti pada kegiatan yang sudah dilakukan di Banyumas. Banyumas tuh punya jargon sendiri ya. Baret. Banyumas ready to end tuberculosis. Oh, oke, baik. End tuberculosis. Banyumas ready end tuberculosis. Jadi kita bertujuan untuk mengeliminasi, mengakhiri kasus tuberkulosis di dunia itu tahun 2030 minimal. 2030. Gitu. Kita harus bebas ya. Karena kebetulan Indonesia itu menempati ranking kedua sedunia TBC-nya ya. Jadi dalam beberapa tahun terakhir kita selalu menempati 3 besar. India, Indonesia, Cina. Jadi selalu itu. Beberapa tahun yang lalu kita ranking 3. Nah, sekarang kita ranking kedua sedunia. Jadi banyak sekali kasusnya. Oke. Ya. Itu ranking yang tuberkulosis. Baik ternyata ya. Iya. Kalau harusnya kan ranking 21 itu kan harusnya bagus ya gitu. Betul. Ya. Tapi ini ranking 2 itu termasuk nggak bagus karena jumlah penderitanya banyak ya, Dok ya. Banyak. Berarti itu Cina tadi, kemudian India, Indonesia itu 3 besar. 3 besar. Dan Indonesia selalu ranking 2, 3, 2, 3 gitu. Belum pernah sih ranking 1. Jangan lah ya. Jangan sampai. Berarti kayak semacam banding lurus sama jumlah penduduk atau gimana itu, Dok? Kemungkinan salah satunya, dan juga mungkin karena Indonesia negara negara berkembang mungkin. Jadi mungkin lingkungan dan yang lain sangat mendukung untuk tumbuh kembangnya tuberkulosis gitu. Oke, baik. Ya. Pemerintah juga dulu sempat ada program, saya sempat dengar nih tahun 2019-2020 sebelum COVID ada ya, pandemi itu ada program TOS TB. Oh, itu betul. masih atau enggak, Dok? Masih. Oh, masih. TOS TB itu saya kata dari temukan, obati sampai sembuh. Itu kita pakai sampai sekarang masih. Karena memang kasusnya banyak sekali ya. Banyak sekali dan mungkin masyarakat belum begitu aware atau ngeh ya tentang bahaya tuberkulosis. Jadi kita sekarang sedang giat-giatnya mengkampanyekan tentang TOS ini agar kasus TB di Indonesia segera turun ya, penanganannya agar lebih komprehensif lagi ya gitu. Ya. Kalau untuk Banyumas sendiri, Dok, misal jika dibanding dengan daerah-daerah lain di Indonesia, itu Banyumas termasuk tinggi atau sedang atau seperti apa rata-ratanya? Kebetulan kalau tadi Indonesia nomor 2 sedunia ya tahun ini. Kemudian kalau Jawa Tengah itu nomor 4 se-Indonesia. Nah, untuk Banyumas ini memang kasusnya juga lumayan tinggi, kalau tidak salah ranking 2. Oh, ranking 2. Iya, kalau tidak salah kemarin. Di Jawa Tengah. Di Jawa Tengah, di Jawa Tengah iya. Kasusnya banyak. Berarti memang cukup tinggi untuk kasus TBC di Jawa Tengah, di Banyumas tentunya itu tadi nomor 2 di Jawa Tengah. Jadi kita memang pantas untuk aware dan juga peduli tentang TB ini karena TB merupakan penyakit yang sangat berbahaya ya, Dok. Sangat menular, tapi tapi mudah disembuhkan sebetulnya
rutin berobat sesuai dengan anjuran dokter, tidak boleh memutus memutus pengobatan kalau belum waktunya. Kan kadang-kadang sekarang yang sering itu karena merasa sudah sembuh, misalnya gejalanya tadinya batuk atau sesek atau mungkin batuk darah, begitu berobat 1 bulan 2 bulan sudah merasa enak, berhenti. Padahal kuman TBC itu sudah kita teliti akan mati dengan sempurna setelah pengobatan 6 bulan minimal gitu. Ada beberapa kasus yang mungkin berat bisa sampai 9 bulan. Nah, jadi masyarakat perlu tahu itu bahwa pengobatan TB sesuai dengan waktu yang ditentukan, tidak boleh didiskon. Atau misalnya ada pasien yang, "Dok, saya minta obat yang paten, bisa nggak didiskon dari 1 bulan?" Nggak bisa. Walaupun obatnya paten tetap harus melewati masa itu karena ada tujuannya kan. 2 bulan pertama itu fase pembunuhan kuman, kemudian 4 bulan berikutnya fase pembersihan. Jadi kalau belum selesai waktunya nanti kumannya bisa hidup lagi. Iya, berkembang lagi. Gitu ya. Nah, itu tadi berarti TBC memang sangat berbahaya dan juga sangat menular. Jadi kita pantas untuk aware. Makanya kita angkat tema untuk kali ini. Dan bagi Anda yang ingin ikut bergabung, jangan lupa layangkan pertanyaan Anda di kolom komentar. Atau juga yang mau ikut live bareng kita juga silahkan bisa minta gabung. Nanti langsung ngobrol sama Dokter Indah. Dan Dokter Indah ini praktek di Rumah Sakit Ananda Purwokerto ya, Dok? Ya, prakteknya jam setiap berapa, hari Senin sampai Jumat jam 4. Kalau selama puasa mulai jam 3 sampai setengah 5. Sampai setengah 5. Ya. Jadi bagi Anda yang mungkin ada keluhan nih, yang mungkin keluhannya gejalanya agak mendekati ke TB, bisa ke Dokter Indah. Di jadwalnya jam 15 sampai dengan 16.30 itu selama bulan Ramadan. Nanti bisa menghubungi Rumah Sakit Ananda Purwokerto lewat nomor telepon 6364117 untuk mendaftar via telepon atau juga mendaftar via WA juga bisa di 08112888 669. Nah, Dok, untuk TBC sendiri itu sebenarnya penyakit apa? Maksudnya penyebabnya itu apa? Oke. Ya. Tuberkulosis itu disebabkan oleh kuman Mycobacterium tuberculosis ya. Jadi kumannya berbentuk bantang dan cara penularannya itu sangat mudah ya, lewat udara. Jadi kalau ada pasien TBC terutama yang hasil dahaknya positif dari pemeriksaannya, dia bisa menularkan lewat bicara, batuk, bersin. Jadi kalau bicara mungkin penularannya tidak sehebat kalau dia batuk. Apalagi kalau bersin tambah, karena kan semakin banyak kuman yang bisa dikeluarkan pada saat batuk atau bersin tadi. Nah, jadi sumber penularan untuk tuberkulosis ini adalah penderita tuberkulosis yang hasil dahaknya positif ditemukan kuman. Nah, sekarang orang awam tuh kadang-kadang masih suka rancu dengan flek ya. Jadi ada pasien saya yang kalau saya dikasih tahu, "Dok, ini kan baru flek ya, Dok." Flek itu sebetulnya sama. Jadi foto rongsennya orang TBC itu gambarannya ada flek-fleknya. Nah, jadi dulu mungkin cara menyampaikan dokter ke pasien menggunakan foto rongsen, "Ini loh Bu, rongsennya ada flek-fleknya." Jadi kalau ditanya, apakah berbeda? Sama. Asal tadi hasil dahaknya positif. Nah, jadi kalau orang didiagnosis tuberkulosis itu nggak ada yang seneng. Pasti kalau ibu kena TBC pasti wajahnya sedih ya, nggak ada yang senang. Tapi mungkin kalau orang didiagnosis, maaf, ibu kena diabetes gitu, agak keren ya. Kalau TBC kayaknya nggak keren ya Mas Agus. Jadi nggak ada orang senang kalau didiagnosis TBC. Jadi kalau menurut saya seharusnya malah bersyukur dalam tanda petik karena jelas pengobatannya 6 bulan minimal ya, untuk kasus tertentu mungkin 9 bulan dan insya Allah sembuh asal berobat rutin. Beda kalau dengan penyakit yang lain yang kronik ya, misalnya tadi diabetes, kanker, itu kan perlu hipertensi, perlu jangka waktu yang lama yang kita tidak tahu sampai kapan. Tapi kalau tuberkulosis walaupun nggak keren gitu ya, tapi insya Allah pengobatannya tuntas asal sesuai dengan rencana pengobatan gitu. Jadi tidak boleh menghentikan pengobatan sendiri. Kalaupun ada keluhan-keluhan bisa disampaikan berkaitan dengan pengobatan gitu ya. Jadi TBC ini penyakit yang sangat menular tetapi mudah disembuhkan. Gitu. Jadi nggak usah takut. Kalau kena TBC nggak apa-apa dalam tanda petik ya, artinya ya memang nggak keren. Kayaknya mungkin kenapa orang nggak suka ya kalau didiagnosis tuberkulosis, mungkin karena apa? Konotasinya ya mungkin ya kurang bagus ya, artinya mungkin takut menulari orang lain sehingga takut untuk diisolir
oleh teman-temannya, misalnya Iya, seperti betul. itu ya. Padahal mungkin kan kita sekarang bisa antisipasi menggunakan masker, tidak meludah sembarangan, itu cara-cara yang nantinya bisa untuk mengurangi resiko penularan. Salah satunya itu. Seperti itu ya, Gitu, Dok. iya. Untuk ciri-ciri sendiri, Dok, ciri-ciri pasien orang yang Mm-mm. sudah terkena TB, Tuberkulosis. iya itu Nah, seperti apa? iya, karena tuberkulosis itu kan ada tuberkulosis paru, ada tuberkulosis ekstra paru ya. Kalau Oke. tuberkulosis paru, gejalanya menyerang saluran pernafasan bisa berupa batuk. Nah, jadi salah satunya batuk, sesek, kemudian mungkin juga batuk darah, berat badan turun. Nah, ini yang perlu kita waspadai kalau ada keluhan batuk sudah lebih dari 2-3 minggu belum membaik, harus kita pikirkan salah satu kemungkinannya adalah tuberkulosis. Karena tadi Indonesia menempati ranking kedua. Jadi sebetulnya banyak sekali kasus tuberkulosis di Indonesia yang belum dikelola, belum diketemukan sehingga belum diberikan terapi yang menjadi sumber penularan untuk sekitarnya. Jadi itu sudah ada SOP ya dari Kemenkes, dari pemerintah, bahwa salah satu poin semua pasien yang mengalami batuk lebih dari 2-3 minggu dan belum ada perbaikan harus kita evaluasi apakah betul tuberkulosis atau bukan. Artinya nanti kita akan melakukan pemeriksaan dahak gitu. Pemeriksaan dahak nanti kita temukan kuman TB atau bukan. Nah, kemudian selain batuk bisa tadi ya sesak nafas, kemudian berat badan menurun, Mas ya. Jadi kalau batuk-batuk disertai berat badan menurun, apalagi sudah lebih dari 2-3 minggu, segera cek ke rumah sakit atau ke puskesmas agar dipastikan apa penyakitnya, apakah TB atau bukan salah satunya gitu. Seperti Ya, itu ya, Dok. iya. Tadi Dokter Indah menyinggung soal TB. TB ada dua ya, Dok. Iya. Tadi TB aktif sama TB paru TB dan paru TB ekstra paru. Ekstra paru. Itu bisa dijelaskan nggak, Dok? Oke. Seperti apa? Iya. Jadi tuberkulosis itu kita bagi dua, tuberkulosis yang di paru dan tuberkulosis yang di luar paru. Kenapa? Karena kuman TB itu kan masuknya penularannya lewat udara, dia akan masuk ke saluran nafas. Jadi biasanya yang terkena duluan adalah organ saluran nafas, paru, kemudian kerongkongan juga bisa kena TB laring ya. Nah, kalau kumannya mungkin sedikit, daya tahan tubuhnya bagus, kuman tidak akan berkembang biak, tapi dia bisa dorman atau tidur. Nah, pada saat nanti pas daya tahan tubuhnya sedang lemah, dia bisa menyebar ke tempat lain. Nah, itu tadi bersarangnya di tulang belakang misalnya, di kelenjar, kemudian di ginjal atau yang lain. Nah, jadi tuberkulosis paru atau ekstra paru itu terapinya sama. Sama, mau di paru, mau di ekstra paru terapinya sama. Cuma mungkin lama pengobatannya yang agak berbeda ya. Nah, jadi biasanya kalau ada pasien dengan gejala tuberkulosis di luar paru, misalnya ada benjolan di leher, tidak semuanya benjolan di leher itu TBC. Mesti kita lakukan pemeriksaan untuk memastikan. Tadi kalau TBC paru dengan riaknya karena ada batuk ya. Tapi kalau TBC di luar paru, kita biasanya misalnya ada benjolan, kita ambil dengan biopsi, kemudian kita lihat di mikroskop apakah ada kuman TB atau enggak. Nah, biasanya kalau sudah ketemu TBC di luar paru, kita tetap harus memastikan apakah di parunya juga ada TBC-nya apa enggak. Kadang-kadang itu ketahuannya dari habis operasi, misalnya operasi benjolan di usus gitu ya, ternyata hasil labnya tuberkulosis, kemudian dikonsulkan ke paru untuk pengobatan. Ternyata setelah saya rongsen ada gambaran bercak-bercak di paru juga, kadang-kadang batuk. Nah, saya motivasi untuk pemeriksaan dahak, ternyata hasilnya positif juga. Jadi bisa dua-duanya berjalan bersama atau mungkin satu-satu. Tapi obatnya sama. Obatnya sama. Untuk jangka waktu pengobatan juga sama, Dok? Kalau ringan biasanya 6 bulan cukup. Tapi kalau untuk kasus yang berat, misalnya TBC tulang belakang gitu ya, ada kalanya kita sampai 9 bulan atau 1 tahun. Jadi melihat kasusnya. Seperti itu ya. Oke. Ini pertanyaan orang awam seperti saya, Dok. TB kan banyak kan menyerang manusia. Ini ada nggak sih misalnya TB yang menyerang hewan, misal ayam? Kita makan usus ayam misal ya, ternyata ayamnya terkena TB usus, itu ada nggak, Dok, resiko kayak gitu? Setahu saya sih dulu awalnya kuman TB ini salah satunya ditularkan lewat sapi ya dulu ya, zaman dulu ya. Jadi dulu kan makanya ada himbauan kalau minum susu sapi harus direbus dengan matang gitu ya. Kalau untuk kasus-kasusnya yang di binatang selama ini sih saya kurang paham ya, tapi mungkin dari Dinas Peternakan mungkin ada kasusnya saya kurang paham. Tapi selama ini memang kebanyakan kalau kita penularannya ya di manusia. Ya. Nah,
kalau tadi ya, kalau gejala TBC di paru karena menyerang nafas, batuk, sesak nafas dan yang lain. Tapi kalau di luar paru, sesuai dengan lokasi yang terkena. Jadi misalnya tadi benjolan di leher ya, atau mungkin suara serak gitu ya. Suaranya serak tiba-tiba, berat badannya turun. Oh ternyata setelah diperiksa, dahaknya juga positif. Hasil pemeriksaan ini ternyata ada TBC pita suara misalnya seperti itu. Ada juga sekarang banyak sekali kasusnya ya, ada benjolan di mata, timbil kalau orang Jawa timbil ya. Dokter mata melakukan operasi, kemudian dicek di laboratorium ternyata TBC juga. Jadi kan TBC-nya hinggap di mata juga. Ada yang kutil ya, kutil operasi, dokter kulit juga mengkonsulkan. Ternyata hasil labnya juga TB. Jadi banyak sekali kasus TB yang mungkin dulu kita tidak menyangka timbil kok bisa TBC, kutil bisa TBC. Tapi kita menggunakan data yang hasil laboratorium pemeriksaan labnya. Jadi itu sudah pasti betul valid gitu. Ya. Obatnya sama, mau TBC dimanapun obatnya sama. Ya, jadi biasanya 2 bulan pertama obatnya sama, 4 bulan berikutnya obatnya berbeda gitu. Ya. Dan konsulnya pun tetap sama ke dokter spesialis paru juga ya dok? Karena di rumah sakit itu kan kita punya pojok dots ya, jadi pengobatan TBC satu pintu. Misalnya ketemunya di bagian bedah, tetap kita konsulkan ke paru, nanti pengobatannya dari bagian paru gitu. Semuanya sama di semua rumah sakit. Sama, ya? Di bagian anak juga, nanti dokter anak juga akan memberikan terapi, tapi di sana ada klinik di bagian anak. Ya. Oke, seperti itu. Dok, ini ternyata sudah ada yang bertanya. Ya. Mungkin tema kita cukup menarik ya dok hari ini. Yang pertanyaan pertama ya dok ya, saya bacakan dulu. Maaf dok, apakah TBC bisa menjadi penyakit turunan atau tidak? Oh, oke. Ya. Tadi sudah kita pahami bahwa TBC itu penyakit yang menular. Jadi bukan diturunkan. Jadi kalau keturunan tuh misalnya kayak diabetes, asma itu bisa diturunkan. Tapi kalau TBC tidak, tapi ditularkan. Ya, jadi makanya kalau ada salah satu anggota keluarga yang menderita tuberkulosis, terutama pasien dewasa, saya selalu memotivasi pada anggota keluarga yang lain untuk screening. Karena pasien dewasa yang hasil dahaknya positif tadi menjadi sumber penularan untuk sekitarnya. Jadi harus dicari satu rumah berapa orang, harus dicek semua biar tidak tular menular. Nanti yang ini diobati ternyata yang lain ketularan nggak muncul, nggak di screening, sembuh nular. Jadi kita harus motong mata rantainya itu. Sebaliknya kalau ada seorang anak yang didiagnosis tuberkulosis oleh dokter atau dokter anak, kita harus memastikan siapa sumber penularan di sekitarnya. Pasti sumber penularannya ada nih, karena anak ini mungkin ketularan dari orang dewasa di sekitarnya. Nah, jadi penyakit TBC bukan penyakit turunan, tetapi penyakit yang ditularkan gitu. Ya. Jadi memang bukan penyakit keturunan ya dok? Bukan. Tapi ditularkan. Untuk pertanyaan kedua dok, ini ada lagi ternyata. Dok, untuk pasien yang sudah pernah terkena COVID, apakah juga berpotensi terkena TBC juga? Oh ya, oke. Jadi antara COVID dengan tuberkulosis itu berbeda ya. Nah, biasanya ada beberapa faktor risiko yang memudahkan seseorang untuk terkena TBC ataupun COVID tadi ya. Salah satunya adalah perokok. Seorang perokok itu berpotensi untuk terkena infeksi, salah satunya tuberkulosis atau COVID, lebih tinggi dibandingkan orang yang bukan perokok. Ya, jadi sudah diteliti juga bahwa pada kelompok orang-orang yang terkena TB dicari penyebabnya ternyata kebanyakan merokok. COVID juga seperti itu kemarin. Jadi merokok sebagai salah satu faktor risiko untuk mudah terkena infeksi. Kemudian juga orang-orang dengan imunokompromis ya, orang yang daya tahan tubuhnya rendah, misalnya orang tua, anak-anak balita itu imunitasnya kan masih rendah ya, jadi mudah tertular. Kemudian pada orang-orang yang sedang pengobatan steroid jangka panjang, misalnya pada pasien dengan sindroma nefrotik itu kan pengobatan steroid anti radang jangka panjang, itu juga memudahkan untuk terkena tuberkulosis lebih besar atau COVID. Jadi seorang penderita COVID bukan dibalik tadi ya. Tadi kan pertanyaannya apakah orang yang kena COVID mudah kena TBC. Jadi asalnya orang yang kena COVID tadi punya latar belakang atau potensi faktor risiko yang memudahkan dia kena COVID. Salah satunya tadi ya merokok, kemudian juga pasien dengan diabetes mellitus. Makanya kalau ada pasien dengan penderita diabetes mellitus yang mengalami batuk-batuk, kita harus aware tuh jangan-jangan TB. Nah sama tadi
pasien dengan komorbid lebih mudah kena COVID, pasien dengan komorbid lebih mudah kena TBC. Jadi bukan dibalik COVID jadi kena TBC, bukan. Pasti ada underlying-nya atau faktor risikonya pada pasien COVID tadi yang memudahkan kena infeksi. Itu yang memudahkan kena TBC-nya. Jadi bukan karena COVID-nya. Karena COVID-nya Iya. jadi TBC gitu ya. Betul, dok, iya, Oke. iya. Untuk faktor resiko lain contohnya apa lagi dok? Kalau jenis kelamin ngaruh nggak dok? Jenis kelamin menurut penelitian sih lelaki mudah lebih. Ya mungkin karena lelaki kan sebagai pencarian nafkah mungkin kontak keluarnya lebih banyak dibandingkan dengan ibu-ibu yang di rumah ya gitu. Nah jadi memang penderita TB laki-laki lebih banyak ditemukan. Satu tadi lelaki banyak kan merokok juga kan. Iya betul. Lelaki merokok, kemudian karena faktor pekerjaan ya mungkin lebih banyak terpapar dengan luar gitu. Kemudian kalau umur usia tidak pandang bulu ya. Jadi usia tua, usia muda, karena TBC ini bisa menyerang semua usia. Nah, anak-anak kan juga banyak yang kena flek atau TBC. Iya, betul. Jadi sebetulnya salah satu pencegahan yang nantinya kita pakai untuk mencegah TB ini adalah imunisasi. Imunisasi BCG salah satunya. Anak-anak itu kan semua dapat imunisasi BCG pada saat awal ya, pada usia 1 bulan atau setelahnya. Tapi BCG ini sebetulnya bukan untuk mencegah 100% selamanya. Jadi BCG ini hanya efektif selama 5 tahun pertama dan bukan mencegah 100%. Artinya kalau mencegah 100% berarti semua anak yang sudah di BCG tidak akan kena TBC kan. Tapi kenyataannya kan ada ya. Jadi sebetulnya BCG ini kalaupun terkena TBC lebih ringan dibandingkan yang tidak di BCG gitu. Jadi untuk mengurangi resiko TBC menjadi berat. Kalau resiko kena pasti ada Indonesian endemis TB nomor 2 sedunia ya. Jadi tetap ada risiko, tapi kalaupun kena gejalanya lebih ringan dibandingkan yang tidak BCG. Iya. Untuk penularan sendiri dok, kalau misal pasien dewasa sama pasien anak-anak itu lebih menular yang mana? Prinsipnya bukan lebih menular mana. Hasil pemeriksaan sputumnya gitu yang paling berpotensi untuk menularkan. Jadi kalau kita melakukan pemeriksaan sputum itu kan ada hasilnya positif low, positif medium, positif high. Semakin tinggi ya semakin risiko untuk menularnya lebih besar. Artinya kan dalam satu pemeriksaan dahak itu ada kriterianya ya. Kalau low itu berapa, misalnya 100.000, kalau ini 1 juta misalnya lah gitu. Jadi semakin tinggi jumlah kuman yang kita temukan dalam pemeriksaan laboratorium, berarti semakin berisiko untuk menularkan ke yang lain. Iya. Anak-anak itu memang kebanyakan tidak bisa mengeluarkan dahak pada saat batuk ya. Jadi makanya dulu kalau kita mau melakukan pemeriksaan memastikan TBC pada anak tidak menggunakan dahak atau sputum, tapi menggunakan dengan cara yang lain, misalnya scoring. Nanti ada penilaiannya ya, berat badan turun, kemudian kontak dengan pasien dewasa yang hasilnya positif atau yang lain. Nah sekarang kalau pasien anak juga bisa mengeluarkan riak, itu tetap kita periksa sputumnya. Ada pasien saya yang usianya 10 tahun, hasil dahaknya positif. Nah berarti kan bukan berarti tidak bisa mengeluarkan. Selama anak bisa mengeluarkan riak, berarti masih bisa diperiksa dengan cara pemeriksaan sputum. Karena dengan melihat hasil pemeriksaan sputum itu lebih valid dibandingkan yang lain gitu. Iya. Berarti memang untuk penegakan diagnosa TB itu sangat penting menggunakan dahak ya dok. Betul. Ya. Selain dahak ada lagi apa dok? Beberapa kasus ini dahak yang paling ini ya namanya golden standard, baku emas yang utama pemeriksaan dahak. Nah beberapa kasus kalau misalnya pasiennya tidak bisa mengeluarkan riak atau memang tidak dengan gejala batuk ya dengan tadi sesuai dengan lokasinya ya. Tadi kalau ada benjolan kita ambil benjolannya, kita cek di lab. Atau kalau pada anak-anak kita masih menggunakan pemeriksaan mantuk tes atau tuberkulin tes yang disuntikan di bawah kulit, kemudian setelah 2 kali 24 jam atau 3 kali 24 jam nanti bekas suntikannya akan diukur. Nah, kemudian bisa juga dengan IGRA tes. Nah, jadi kalau pada anak scoringnya banyak ya, dengan riwayat kontak pasien dewasa yang hasilnya positif tuh nilainya sudah dapat scoring 3. Padahal seorang anak itu akan diobati kalau scoringnya minimal 6. Makanya saya selalu motivasi pada pasien saya dewasa. Kalau hasilnya positif saya bilang, ibu ada nggak anak-anak di rumah? Kalau ada berarti 50% sudah ketularan karena scoringnya harusnya minimal 6,
kontak dengan pasien TB dewasa skornya 3, jadi 3 dari 6 kan, 50%. Jadi biar pasien ini aware, oh berarti saya risiko untuk nularin ke anggota keluarga yang lain besar ya. Nah kemudian bisa dilihat dari gejala klinisnya, misalnya pada anak berat badan kurang dari normal dibandingkan usianya, kemudian tadi batuk tidak sembuh-sembuh, kemudian demam naik turun. Atau pada anak kita lanjutkan dengan pemeriksaan perabaan ya, diraba di lehernya, kalau ada benjolan seperti tasbih ya melingkar kanan kiri, kemudian kita cek ternyata hasilnya positif ya itu menunjang. Kemudian misalnya ada benjolan di lutut ya, lututnya bengkak merah, itu namanya gonitis TB, radang sendi karena TB. Jadi banyak cara untuk menilai scoring TB pada anak. Oke, seperti itu. Nah, ketika ternyata sudah terkena TB nih dok, misal salah satu keluarga sudah terkena TB, kemudian apa yang harus dilakukan? Maksudnya pencegahannya itu seperti apa? Pencegahannya, ya. Yang pertama, kalau ada seorang anggota keluarga sudah terkena TB, yang pertama itu harus kita edukasi, jangan panik. Oke. Jangan panik. Yang kedua, jangan malu. Artinya, jangan malu untuk berobat, karena kebanyakan saya nanti takut ketahuan, nanti saya dikucilkan, diisolir itu harusnya kita harus motivasi bahwa ini penyakit yang mudah disembuhkan. Nah, caranya biar tidak menulari, yang pertama menggunakan masker ya, terutama karena kan memang risiko penularannya tadi lewat udara. Kemudian 2, tidak meludah sembarangan. Nuhun sewu, kalau orang-orang di desa yang mungkin rumahnya masih tanah ya, kan kecenderungan untuk buang ludah sembarangan lebih besar ya. Iya betul. Nah itu harus dimotivasi bahwa itu media penularan yang sangat baik. 3, kamar ya, ventilasi harus bagus ya. Jadi jendela dibuka lebar-lebar biar matahari masuk, karena kuman TB nanti akan mati dengan penyinaran matahari 6-8 jam, dia akan mati sendiri. Tapi kalau ruangannya ber-AC, orangnya TBC, batuk-batuk, kumannya tebar pesona kemana-mana ya. Jadi kalau ada pasien saya, maaf misalnya kerjanya di kantor yang ber-AC, ya saya motivasi, mas tadi teman-temannya ketularan gampang, pakai masker gitu ya. Jadi tidak perlu malu untuk berobat, tidak perlu panik karena sangat mudah disembuhkan asal berobat rutin. Nah ini sekarang ada lagi mas, TBC itu kita bagi 2 ya, TBC yang sensitif obat, artinya tidak ada obat yang kebal. Yang kedua, TBC resisten obat. Ini yang agak susah pengobatannya karena lama, perlu waktu lama, perlu motivasi dari pasien untuk berobat rutin ya. Dulu pada awal TBC resisten obat ini pengobatannya sampai 2 tahun. Ya, suntikannya sampai 9 bulan setiap hari. Nah, sekarang dengan metode yang terbaru ini tidak menggunakan lagi suntikan, bisa nanti ada kriterianya kapan menggunakan obat yang minum, tapi tetap lama pengobatannya ya, minimal sampai 18 bulan, ada yang 9 sampai 18 bulan. Jadi TBC yang kebal obat. Nah, beberapa rumah sakit menjadi pusat rujukan TBC kebal obat ini, misalnya Rumah Sakit Margono, DKT, Aji Barang, Banyumas gitu. Jadi pasien-pasien dengan TBC yang resisten atau kebal obat ini sudah penanganannya sudah komprehensif di rumah sakit gitu. Jadi bisa insya Allah. Bisa sembuh lah ya dok? Bisa. Maksimal berapa bulan tadi dok? 18 bulan yang resisten? Yang resisten, iya. Tergantung kasusnya nanti. Minimal 9 sampai 9 bulan, 18 bulan, 24 bulan. Tergantung respon pengobatannya. Seperti itu ya dok. Ini ada pertanyaan lagi ternyata dok. Pertanyaan ketiga nih dok. Kalau anak usia 7 tahun dalam proses pengobatan, apakah boleh dilakukan vaksin COVID? Oke, yeah. Jadi vaksinasi COVID ini bisa diberikan. Kalau yang kita anjurkan sih minimal setelah pengobatan 1-2 bulan pertama. Jadi setelah lewat itu baru kita berikan vaksin COVID ya. Jadi dulu kan memang awalnya pada saat awal anak-anak belum mendapatkan vaksin COVID, kita memberikan vaksinasi COVID itu pada usia tua ya, pada usia-usia yang lebih dari 18 tahun. Itu sama persyaratannya. Jadi yang penting pada saat hari H vaksinasi pasien tidak ada gejala, batuk, demam, sesak itu nggak boleh. Ya, asal sehat, tidak ada demam, batuk, pilek atau sesak nafas, insya Allah bisa. Dan pengobatan TB ini bisa tetap diberikan vaksin, tapi tadi dianjurkan setelah 1-2 bulan pengobatan. Ya. Oke, kita balik lagi ke TB resisten dok. Oh ya. Misal TB resisten nih, pasiennya nularin ke orang lain. Nah itu untuk tingkat
keparahan TB terhadap yang ditularin itu seperti apa? Apakah dia juga resisten langsung atau seperti apa? Iya, betul. Sangat mungkin. Jadi kalau pasien yang resisten obat, dia berisiko untuk menularin orang di sekitarnya dengan resisten obat juga. Oh, oke. Iya, karena dia sudah resisten, berarti nularnya biasanya resisten juga. Jadi makanya program yang kita pakai di pemerintah itu, kalau ada seorang penderita TB yang resisten obat, dari Puskesmas, dari Dinas Kesehatan itu memantau, kita punya peta ya. Jadi misalnya pasiennya tinggal di tengah kota, beberapa kilometer sekitarnya kita pantau semua. Untuk risiko itu. Kemudian pemantauan juga rutin setiap hari dari Puskesmas, karena pasien kan nanti setelah dari rumah sakit akan dikembalikan ke Puskesmas, penyuntikannya di Puskesmas setiap hari kalau yang menggunakan suntikan gitu ya. Nah, jadi risiko untuk ketularan resisten obat sangat mungkin. Iya, karena sumber penularannya sudah resisten. Gitu. Nah, itu perlu ada isolasi khusus atau enggak, Dok, untuk pasien untuk seperti itu? MDR yang resisten obat. Jadi biasanya kalau yang resisten obat ini kalau sekarang mungkin sudah sedikit yang pakai suntikan ya, sudah menggunakan obat. Kalau isolasi sih ya seperti pada pasien menular lainnya ya, tetap ruangannya yang terpisah, di rumah diusahakan, apalagi mungkin pada awal-awal pengobatan selama kumannya masih positif. Kemudian masker ini yang kadang-kadang pasien suka lupa ya, harus dimotivasi karena ini salah satu pintu penularannya kan lewat itu, lewat bicara, batuk, bersin, jadi harus menggunakan masker gitu. Tapi tidak perlu diisolir yang ini enggak. Nanti malah jadi psikologisnya kena ya, Dok. Betul. Nah, berarti memang butuh dukungan dari keluarga ya, Dok. Sangat. Jadi tidak hanya pasiennya sendiri yang butuh dukungan, keluarga itu juga butuh dukungan. Karena kan mungkin ya namanya masyarakat ya, mungkin kalau dulu awal-awal masih sedikit pasien resisten, wah tetangga pasti pada takut ya, karena kunjungan dari Dinas Kesehatan atau Puskesmas pun kelihatan, oh ini mau kunjungan ke tempat yang resisten obat, sangat kelihatan gitu, mungkin jadi pasien malu gitu ya. Tapi sekarang karena sudah banyak kasus juga, kita juga tidak seperti dulu lagi pada saat awal-awal ya. Jadi mungkin yang malu atau depresi atau takut dikucilkan sudah jauh berkurang lah. Tinggal kita memotivasi aja bahwa ini pasien bisa sembuh agar dia mau melanjutkan pengobatan, tidak sampai putus obat. Seperti itu. Nah, Dok, kalau misal pasien TB sudah sembuh nih ya, bisa ada kemungkinan untuk kambuh lagi nggak? Saya kan pernah dengar TB aktif sama TB laten. Oh, oke. Sebetulnya istilah TB aktif itu yang tuberkulosis yang hasil dahaknya positif. Jadi sedang diobati atau belum diobati. Kalau TB laten itu adalah istilah untuk suatu kondisi di mana seseorang itu tidak bergejala, fototoraksnya juga bagus, ronsennya tidak ada gejala, tapi hasil pemeriksaan mantuk tesnya atau IGRA tesnya positif. Jadi dia berisiko untuk menjadi TB aktif nanti kalau pas daya tahan tubuhnya rendah. Nah, yang seperti ini yang memiliki risiko TB laten seperti kita, tenaga kesehatan. Karena sering kontak ya, Dok. Betul. Jadi pegawai rumah sakit, tenaga kesehatan itu berisiko untuk terkena TB laten lebih besar. Menjadi salah satu faktor risikonya. Dokter, perawat, semuanya yang di rumah sakit itu mudah untuk terkena TB laten. Jadi artinya sebetulnya memang idealnya ada screening ya. Screening rutin setiap tahun minimal semua, tapi kan biayanya banyak. Jadi ya kesadaran, iya betul gitu. Tapi memang tema kita kali ini memang cukup menarik ya, Dok ya. Iya. Tadi pertanyaan Mas aku saya lupa. Apakah yang sudah pernah kena tuberkulosis bisa kambuh? Bisa. Selama ada yang menularin. Gitu. Nah, makanya tadi salah satu usahanya tadi kan kalau satu orang kena TBC satu rumah, yang lain nggak mau diperiksa. Ya nanti ini sudah sembuh, ketularan lagi karena yang lain mungkin terkena tapi tidak kelihatan, tidak mau berobat. Betul. Ada contoh yang baik, pasien saya di rumah sakit ini ya, awalnya ibunya tuh batuk-batuk, kemudian saya cek hasilnya positif. Sudah saya motivasi, ayo Bu, anaknya 3, Bapak kerja Dok, nggak sempat. Nah, beberapa bulan kemudian bapaknya batuk, hasilnya positif. Saya bilang, ini kalau anaknya nggak dicek-cek, iya Dok, screening baru mau, setelah bapaknya kena screening. Positif semua anaknya. Ya, saya bilang, Ibu walaupun terlambat tapi ini lebih baik daripada tidak. Kalau Ibu kemarin nurut dari awal semua di screening mungkin barangkali tidak tular-tularan. Sembuh nular, nggak selesai-selesai. Jadi ini kena semua ya, Dok? Betul gitu. Ya kita sih berharapnya tidak seperti itu, tapi
karena dalam satu rumah kan risiko ketemu tiap hari, kontaknya dekat gitu ya. Jadi risiko untuk ketularan juga besar gitu ya. Oke. Ini ada pertanyaan lagi, Dok, dari sahabat Ananda di rumah. Izin bertanya, kenapa orang TBC bisa terkena HIV? Apakah yang dapat memicu hal tersebut? Nah, itu, Dok. Ya. Jadi kebetulan kita punya SOP ya. Semua pasien TB harus kita cek HIV-nya. Semua pasien HIV yang mengeluh batuk-batuk harus kita cek TBC. Jadi pemerintah sudah melakukan link ya, ada program untuk TBC HIV ini. Nah, seperti kita ketahui pada orang-orang dengan HIV itu kan namanya human immunocompromised ya, immunodeficiency virus penyebabnya. Jadi HIV ini mudah menyerang orang-orang dengan daya tahan tubuh yang rendah. Nah, orang-orang dengan daya tahan tubuh yang rendah ini mudah terkena infeksi, salah satunya TBC. Nah, jadi kenapa orang TBC mudah kena infeksi? Ya, kena TBC karena tadi imunocompromised, daya tahan tubuhnya rendah sehingga rentan untuk kena penyakit infeksi, salah satunya TBC. Jadi sekarang sudah ada kolaborasi yang sudah kita jalankan ya. Semua pasien HIV yang batuk-batuk kita cek TB-nya. Atau tadi ada pasien TB yang terdiagnosis HIV-nya pada saat screening gitu ya. Begitu dia menjalani TB, kita cek screening TB-nya, HIV-nya positif, jadi baru ketahuan. Padahal sebetulnya mungkin dia sendiri juga sudah tahu kalau dia berisiko untuk kena itu, misalnya free sex atau pemakai jarum suntik berbarengan gitu ya. Jadi insya Allah sih dengan program yang terkolaborasi dengan baik ini, penanganan untuk TB maupun HIV-nya akan semakin optimal gitu. Jadi menurunkan angka jumlah penderita TB di Indonesia ya, Dok ya. Betul. Jadi kita nggak ranking 2 lagi, mungkin bisa rankingnya di bawah aja. Kepenginnya tidak 3 besar, tidak 5 besar, tidak 3 besar ya. Tapi selalunya masuk lingkaran 3 besar. Betul, itu ya, Dok, itu perlu effort atau usaha dari kita semua. Iya. Baik. Dan bagi Anda nih pemirsa di rumah, sahabat Ananda yang masih pengen menanyakan beberapa pertanyaan tentang TBC, bisa Anda layangkan di kolom komentar, nanti akan langsung dijawab oleh Dr. Indah. Nah, Dr. Indah untuk tadi kan sudah membahas sampai ke bagaimana pencegahan, kemudian saya mau menanyakan pengobatannya, Dok. Pengobatannya saya sempat dengar kalau TB kan pakai obat OAT apa ya, Dok ya? Obat anti tuberkulosis. Nah, iya, itu sebenarnya seperti apa dan cara mendapatkan obat itu di mana ya? Jadi pemerintah tuh sudah sedemikian detailnya ya, mempersiapkan pengobatan TBC sampai tuntas. Jadi obat TBC ini gratis ya, ada di puskesmas atau rumah sakit gratis. Nah, beberapa kasus mungkin pasien misalnya asuransi atau pasien umum yang kepenginnya tidak menggunakan obat gratis juga ada, obatnya yang paten ada ya. Tapi insya Allah kualitas obat yang dari pemerintah atau yang generik tadi sangat bagus, sama karena kan memang tujuannya tadi ya mengurangi atau mengeliminir jumlah kasus TB di Indonesia sehingga diharapkan tidak ada lagi kasus TB di Indonesia ya khususnya. Jadi kualitasnya insya Allah bagus, jadi nggak usah kecil hati kalau misalnya, Dok saya nggak kepengen obat yang gratis, kepengen yang paten, ya monggo itu pilihan pasien. Tapi obat ini sudah sangat bagus saya kira. Jadi banyak juga pasien yang tadinya membeli sendiri obat yang paten, tapi begitu tahu ada obat yang gratis berpindah, toh sama-sama bisa sembuh. Nggak mungkin kalau obat yang ini nggak sembuh, insya Allah baik ya. Nah jadi pengobatan TBC itu tadi dibagi menjadi 2 bulan pertama itu fase intensif, fase pembunuhan kuman. 4 bulan berikutnya itu fase sterilisasi kuman. Jadi sisa-sisa kuman yang belum mati akan disterilisasi. Nah, jadi harus melewati fase intensif dan fase lanjutan berurutan. Tidak boleh baru fase intensif sudah enak berhenti, nggak boleh. Nanti akan menyebabkan salah satu kemungkinan tadi resisten obat salah satunya gitu ya. Nah, beberapa pasien itu ada yang mungkin sensitif atau alergi sehingga terjadi efek samping. Jadi untuk pasien-pasien yang alergi atau ada efek samping akibat obat tidak perlu khawatir karena kita punya obat pengganti yang nanti akan kita berikan. Kita paham lah ya pengobatan TBC itu kan perlu waktu minimal 6 bulan. Jadi harus dibuat pengobatannya nyaman. Kalau tidak nyaman pasti risiko untuk putus obat lebih besar. Ya kan selama minum obat banyak keluhan pasti
akan cenderung untuk berhenti atau mengurangi obatnya sendiri gitu. Jadi insya Allah yang penting pada saat pengobatan itu kalau ada efek samping harus disampaikan sehingga kita tahu nanti kita akan memilihkan obat yang lebih nyaman untuk pasien gitu. Seperti itu ya. Saya juga pernah dengar tentang istilah PMO, Dok. Oh, pengawas minum obat atau menelan obat. Itu juga penting ya, Dok? Sangat. Itu biasanya dari keluarga atau dari petugas kesehatan? Iya, PMO atau pengawas minum obat itu terutama memang dipilih untuk salah satunya tugasnya ya, mengawasi pasien dalam pengobatan. Kemudian juga memotivasi agar rutin mau minum obat, semangat minum obat ya. Kemudian kalau ada efek samping mungkin membantu untuk menyampaikan pada petugas kesehatan sehingga pasien akan termonitor. Jadi intinya PMO ini dipilih orang-orang yang disegani, ya disegani dalam arti pasien nurut gitu ya. Nah jadi misalnya pasiennya bapaknya, biasanya menurut pengalaman saya PMO-nya jangan ibunya, istrinya, menyepelekan nanti ini. Kamu tahu apa gitu kan biasanya gitu. Nah, tapi pilih misalnya justru anaknya atau tetangganya atau apa yang lebih disegani orang di sekitarnya gitu. Jadi kebanyakan begitu. Kalau ibu-ibu yang PMO-nya bapak-bapak biasanya patuh. Istri nurut suami, tapi kalau suami berdasarkan pengalaman ya PMO-nya kalau istrinya kurang berhasil. Mungkin lebih karena gengsi. Gitu. Barangkali itu. Kamu tahu apa gitu misalnya. Jadi malah menyepelekan ya. Betul. Nggak tahu ya gitu. Padahal itu penting sekali. Sangat. Ya. Nah kalau di rumah sakit kalau kita memberikan obat TB pada pasien yang dirawat ya biasanya perawat akan menyediakan obatnya, menyiapkan, kemudian harus diminum di depan petugas. Karena ini pengalaman juga ya, begitu pasiennya pulang, kasurnya kita gulung, nah obat itu banyak numpuk di bawah kasur, di bawah bantal karena nggak diminum. Jadi programnya kalau seperti itu, pastikan pasien minum obat di depan petugas, biar tidak lolos. Itu gitu. Kalau pasien yang dirawat di rumah sakit. Ya, jadi memang ya kadang memang pasien-pasien seperti itu mungkin ngerasa bosan ya, Dok. Bosan karena kan obatnya besar-besar, dosisnya tergantung berat badan kan ya. Ada pasien saya yang beratnya di atas 70 tahun itu kan minumnya 5 sekali minum. Sekali minum 5. Ya karena tergantung berat badan. Dokter saya nggak mau minum obat sebanyak ini, nggak bisa menelan. Kamu maunya minumnya berapa? Saya bilang gitu. Saya minumnya 2. Kalau 2 turunkan berat badanmu 38. Di bawah 38 ya kan ada aturannya 30 sampai 38 2 sekian ada tahapannya gitu. Jadi kalau kebanyakan obat ya turunkan berat badan biar mencapai dosis yang diinginkan. Nah Dok untuk ngomongin soal obat nih, Dok ya, makan obat kemudian juga kan ada aturan makan obat nih, misalnya 3 kali 1 atau seperti apa gitu kan. Ini sekali minum kalau sekali ini. Minum. Jadi kalau beratnya 50, minumnya 1 kali 3 tablet, malam atau pagi. Gitu ya. Sekali minum, nggak boleh pagi 1, siang 1, sore 1 nggak boleh. Jadiin 1 ya. Sekali minum. Dan itu berarti selama Ramadan ini nggak ada pengaruh ya, Dok ya? Nggak. Kalau diminum saat setelah buka puasa pun nggak masalah. Kalau sahur boleh, bisa. Dok? Kan biasanya minumnya biar nyaman kalau nggak malam sekalian pagi. Oh seperti gitu. Itu. Ya, ada efek sampingnya nggak sih, Dok? Efek samping apa? Misal minum obat itu ada efek samping apa gitu? Iya. Salah satu yang khas untuk membedakan obat TB adalah perubahan warna kencing. Jadi kalau kita tanya, Bu, warna kencingnya pernah nggak jadi kayak teh? Itu warna obat rifampicin. Kan obat TBC ada rifampicin, isoniazid, pirazinamid, etambutol. Jadi salah satu ciri khas bahwa pasien ini pernah pengobatan TB atau sedang menjalani pengobatan TB adalah kita tanya warna air kencingnya. Kalau warna air kencingnya jadi merah kayak teh, itu berarti warna rifampicin, berarti OAT. Tapi nggak apa-apa ya, Dok? Nggak apa-apa, itu memang betul. Makanya pada saat awal kita harus motivasi, nanti jangan kaget kalau kencingnya jadi kayak teh, BAB-nya jadi agak merah, itu warna obat. Yang perlu diwaspadai nanti berkaitan dengan efek samping, misalnya keluhan mual-mual, muntah-muntah, atau gatal yang berlebihan. Nah itu harus disampaikan ke dokter, nanti kita akan menyetop beberapa obat yang mungkin berpotensi untuk menimbulkan keluhan tadi gitu. Seperti itu ya, Dok ya. Nah, kita sebagai ini ya, Dok ya, petugas kesehatan ya, maksudnya di sini kerja di rumah sakit itu kan tentunya harus aware sekali dan harus waspada nih agar tidak terkena TB. Nah, bagi kita orang sehat, Dok, pencegahannya itu seperti apa? Kita kan karena nggak tahu ya yang kena TB itu siapa gitu. Iya. Yang pertama barangkali untuk yang laki-laki nih ya,
hindari atau berhenti merokok. Karena ini oke. salah satu faktor risiko yang mempermudah seseorang kena TBC. Yang kedua, biasakan ini ya, hidup sehat, artinya tadi merokok salah satunya di stop, kemudian tidur cukup, cuci tangan sebelum dan setelah aktivitas, menggunakan masker, dan jangan lupa etika batuk yang benar. Gitu. Karena orang kan kadang-kadang etika batuknya kurang ya, tidak menggunakan masker, batuknya biasa. Jadi kalau tidak sedang menggunakan masker, salah satu caranya adalah menggunakan siku, menutup jalan siku. Kemudian minum obat teratur kalau ya sudah terlanjur terkena, minum obat teratur sampai sembuh. Gitu. Yeah. Seperti itu ya dok ya. Untuk makanan sendiri, makanan bergizi itu sebenarnya punya pengaruh nggak terhadap misal pengobatan pasien TB gitu? Iya, seperti tidak hanya tuberkulosis sebetulnya, semua penyakit kan karena memang butuh nutrisi yang baik. Artinya 4 sehat 5 sempurna ya. Nah, beberapa kasus memang penelitian membuktikan bahwa pemberian vitamin, salah satunya vitamin D itu membantu proses penyembuhan tuberkulosis. Makanya salah satu edukasi yang sering kita lakukan pada pasien TB adalah kalau memang ini buka jendela lebar-lebar biar sinar matahari masuk. Kemudian kalau mau misalnya boleh berjemur pagi sebelum jam 9, sebelum jam 10. Karena vitamin D-nya kan tinggi. Gitu, mempercepat proses penyembuhan. Berarti memang berjemur juga salah satu Iya, cara betul. ya dok ya. Iya. Ini kita sudah ngobrol banyak nih dok, ternyata ya sudah 30 menit lebih nih ternyata gitu. kita ngobrol. Ilmunya banyak banget dan ini sangat cocok dengan hari ini yang bertepatan dengan Hari TBC sedunia. Dan TBC merupakan penyakit menular yang sangat berbahaya. Dan bagi Anda nih yang ternyata punya gejala yang tadi disebutkan sama Dokter Indah, mungkin bisa konsultasi dengan Dokter Indah di Rumah Sakit Ananda Purwokerto. Jadwal beliau di Senin sampai dengan Jumat. Selama Ramadan ini jam 15.00 sampai dengan 16.30. Bisa telemedicine juga ya dok ya? Iya. Bisa telemedicine juga. Jadi mungkin kalau misalnya kurang nyaman kalau misalnya harus ke rumah sakit atau mungkin ada sesuatu yang menghalangi, jadi bisa telemedicine. Silakan menghubungi nomor telepon 6364117 atau juga pendaftaran lewat WA di 081128686669. Nah, Dokter Indah, selama tadi kita ngobrol, mungkin bisa disimpulkan dok, kira-kira apa itu TB, kemudian sampai ke pencegahan dan juga pengobatannya. Gitu. Ya, oke. Jadi tuberkulosis adalah penyakit yang disebabkan oleh kuman, bakteri Mycobacterium tuberculosis ya. Penularannya lewat udara. Jadi sumber penularan adalah seorang penderita yang hasil dahak yang positif. Nah, jadi bisa lewat bicara, batuk atau bersin. Nah, makanya resiko untuk menulari orang lain sangat besar untuk pasien-pasien yang hasil dahak yang positif. Penyakit TBC ini walaupun menular tapi sangat mudah disembuhkan. Jadi kalau Anda terkena atau menderita penyakit TBC, yang pertama yang saya sarankan adalah 1, tidak usah panik. 2, patuhi program pengobatan sampai tuntas. Kemudian motivasi anggota keluarga yang lain yang berisiko untuk ketularan untuk segera melakukan screening biar mata rantai penularan terputus. Ya. Insya Allah dengan pengobatan yang tuntas akan kembali sehat, sembuh seperti sedia kala. Jadi tidak perlu kecil hati kalau kena TBC, walaupun memang penyakit TBC mungkin tidak sekeren penyakit yang lain ya, tapi harusnya bersyukur karena sangat mudah disembuhkan. Ya. Seperti itu ya dok. Terima kasih Dokter Indah dan pemirsa di rumah, sahabat Anda di rumah. Semoga apa yang kita perbincangkan kali ini bisa memberi manfaat dan juga wawasan tentang TBC kali ini, dan kita terhindar dari penyakit TBC yang sangat menular dan juga nanti angka penderita TB di Indonesia semakin menurun. Nah, selain poli Dokter Indah, ada juga poli lain di Rumah Sakit Ananda Purwokerto kayak semisal poli dalam, poli jantung, THT, poli anak juga ada. Dan bagi Anda yang ingin mengakses pendaftaran di Rumah Sakit Ananda Purwokerto, silakan download aplikasi pendaftaran online di Google Play Store atau juga bisa mendaftar lewat WA sekarang di 081128686669. Dan ada juga nih beberapa program lain di Rumah Sakit Ananda yang menunjang kesehatan Anda. Salah satunya adalah program senam hamil dan juga senam lansia. Tapi untuk selama Ramadan ini, 2 program ini sementara masih off. Kemudian ada juga program lain pembuatan akte dan juga KK gratis. Ini bagi Anda yang lahiran di Rumah Sakit Ananda Purwokerto dengan domisili Banyumas, silakan bisa membuat KK akte dan juga KIA gratis di bagian humas untuk pengumpulan berkas di
hari kerja ya, hari Rabu sama Sabtu di jam kerja. Ada juga program untuk Anda yang ingin persalinan di rumah sakit Anda, baik persalinan secara sesar maupun secara normal. Ada promo sampai tanggal 30 April 2023 untuk kelas VIP. Untuk persalinan normal hanya 9.900.000, kalau untuk paket kelas 1 di 7.900.000. Sementara untuk persalinan sesar dengan metode ERAK itu ada di paket VIP 17 juta, kemudian juga paket kelas 1 di 13.600.000. Kita juga ada program deteksi dini, vaksin dan juga vaksin kanker serviks. Dengan harga sebelum promo itu 2.068.000, setelah promo menjadi 1.862.000 saja. Ada juga program promo paket hepatitis B. Jadi layanan paket 1 kali vaksin itu 169.000, kemudian 3 kali vaksin 499.000, dan diskon 10% untuk cek HBsAg atau hepatitis di 184.500. Ada juga program keluarga berencana nih KB yang mau MOW, IUD atau juga implan, itu gratis. Untuk persyaratannya fotokopi KTP pasien, KTP suami, kemudian fotokopi KK dengan domisili Banyumas. Nanti bisa semuanya ini bisa ditanyakan di sosial media kami. Nanti pasti admin akan menjawab pertanyaan-pertanyaan yang muncul. Dan terima kasih Dokter Indah untuk ilmunya. Tadi sudah ngobrol dari jam 9 kurang lebih ya Dok ya. Semoga kita selalu diberi kesehatan ya Dok. Amin ya Rabbal Alamin. Dan juga semoga puasa kita lancar sampai Lebaran nanti. Amin. Ya. Dan kita sudah sampai di penghujung acara. Saya Yusuf Brady beserta seluruh tim yang bertugas serta Dokter Indah mengucapkan terima kasih atas perhatian Anda. Kita jumpa lagi dalam episode selanjutnya dalam acara kesehatan kita, Ananda Menyapa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu.